Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga sa tuya gabos Webes ngunyan St. Jude tabi so gabos na devotos dyan ni St. Jude may maghapon po na pagkakataon. Pasalamat lamang asin maghagading intercession sa oral daw na pagbuhay-buhay. Webes ngunyan ano man ang kasiributan mahal na amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Enot special mention niya to ang samuyang Madam Sia Leron. Nagbe-birthday kan ikapirangan ito Ma'am Sia sutaramon mo ka sa bagong edad da. Pira ito 27 ba yon? Tama. 17. Apertehon so pamahaw si Madam Sia Leron birthday ngunyan ang samuya pong social media writer dyan sa newsroom. And syempre happy birthday po sa samuya man na pag-iriba duman sa sister station man sa Tabaco. Sa technical control kan samuyang FM station sa Tabaco. Nadadangog man kita ngunyan sa Tabaco nakahook up ang samuyang sister FM station duman ang 106.9 WGB FM. Nadadangog kita sa bilog na Premier Distrito kan Albay. Lalo na po sa Tabaco. Birthday man ngunyan Tata Elvis precisely sa Panta. Oy Tata Bes, happy birthday tabi sa imo Tata Bes diyan sa 106.9 ha. Kumusta ang tropa diyan sa pangenot ni station manager Dex Velez. Sir Dex Velez and sa men and women po kang 106.9 WGB FM. Good morning. And sa gabos sa mga paraantabay diyan sa bilog na Premier Distrito kan Albay. Ecstasy. Happy birthday man sa tuya man na amigo man. Kay Alcalde Itay Nando Gonzales diyan po sa Ligao City. Mayor Nando Gonzales. Sige po sa pangarang kambilog na tropa ang news team and Mega Force Patrol. Sa Master Control si Padingnal Baldo yaon diyan sa tuwing pag-iriba. And syempre sa newsroom si News Director Mar. Ang samuyang birthday celebrator Madam Sia Leron. Yaon dyan, nakamonitor man sinda Jen Matthew Balyaran and si Nicolan Gloriani. Pati naman po si Jimos Barrios. Sinda po ang minasurumada kan mga istorya lokal, national, international sa indong nagkakabarasa dyan sa DCGB News Online and nadadangog sa mga news breaks as in major news ka sa DCGB. Sinda po kayan. And sa IT, may programan kita, nadadangog kita. Kung nadadangog kita sa radyo sa AM band, nahihiling pa kita nadadangog worldwide, netwide. Sa DCGB News Online sa Facebook, asin sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Ang yaon dyan nakapartner ta, ang navigator niya to sa internet lanes, Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. Your Honor, please. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Ako po, si Pio Fernandez. Sige tabi, magpuuna kita tulos ta Webes ngunyan. Pag Webes, sundo lang kitang alas 10. Pag Webes. Pero pag Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, hanggang kitang 10:30. Pag Webes, hanggang sinagtang alas 10. And idiretso tanat, tadakol kitang mga informasyon na dapat na maaraman. Standby muna yung news team sa luwas. Standby muna yung news team not unless po na flash report yan or very urgent. Makakahuro niya tuong yan. Makuha kita ng insights. May kinaaraman sa maiinit na istorya yan sa bilog na Pilipinas. Mas maray na itong maidukar kita, masabutan ta, mananggad, ang gabos-gabos may relasyon sa siring na bagay, not
on our own opinion, basado sa tuyang pagsabot o kung ano, kundi kung ano ang nasa lay, as in kung ano ang tunay na nangyari duman po sa Kongreso, sa Kamara de Representantes. Nasa linya po si Congressman Attorney Pido Garbin Jr., hali dyan sa Congress. Maray na aga tabi, Kong Pido, si Pio Tabi kan DCGB. Salamat po sa oras tabi. Good morning, Pio, and good morning sa gabos na nag-aantapay kang PBND sa GP. Marinaldo po. Opo. Ika po without any personal bias, ikang na inapudan ko ta, haloy ka na sa Congress, naintindihan nindoon pa sistema. Gusto mi po masabutan mananggad in simple terms. Kindly walk us through, ano po ining pinagpaparasiributan na budget insertion? Is this legal and is this a practice talaga diyan sa Congress on the ang basihan kung nata pinagigiribo tabi ni diyan sa Kongreso? Madango po kami tabi, Kong Pido. Go ahead. Well, Pio, ang budget insertion, iniso dating pinag-aapod na congressional initiative, na kung saan sa panahon kang budget hearing, ang mga kongresista nagbubusol kan sa indang mga advocacy o programa na muyanin da malaog sa ensuing budget for the next budget year, or ito pinag-apod na General Appropriation Act. Ang pinaabot na libro na iyo ang pinag-aadalan, as in pinag-scrutinize, pinagdidebatihan sa Kongreso, iyan ang pinag-aapod na proposal hali sa ehekutibo ang National Expenditure Program. Ini pinag-consolidate ang mga budget proposal kang gabos na ahensya kang gobyerno, as in ini pinag-aprobahan kang DBM, kang Department of Budget and Management, as in duman pinagtatawan lang ang kada ahensya kang gobyerno kay pinag-aapod na budget ceiling. Pagkatapos kang pag-consolidate kang mga budget tabi PIO, they come up with a National Expenditure Program na isinusumiti ini sa House of Representatives. And duman, yun ay ang kumbaga hudyat na magpuuna ang budget hearing. Duman sa budget hearing, pag nanutaran ka mga members ng Kongreso na susaindang proyekto mayo o wara, then naka-include, di kasabay duman sa budget ceiling na pinagtao sa lambang distrito, duman na nagkakaigwaki inisyatibo ang mga kongresista na magsuuso man kan sa indang mga prioridad sa indang distrito, and that's now what we call the Congressional Initiative, or better known as budget insertion tabi, Pio. Iyon, oho. So i-walk through taning simple. So opisina kang presidente, magi mo ning libro di kwenta, budget, isusumiter sa Department of Budget and Management. Iyo ito so ma-scrutinize man mga budget kan man lain-lain na departamentos. Then isusumiter sa Kongreso. So Kongreso pag naisumiter na itong librong ito, iyo na ito so signal na magpuuna kan deliberasyon, hihilingon kan mga congressman so mga budget na pinag-aralokar sa man lain-lain na departamento, kung may kinakaipuhan na ilaog duman na mga proyektos na dapat budgetan sa saindang kanya-kanyang distrito o mga probinsyas, duman na tabi minalaog yan na congressional initiative na yan tabi, Kong Pido. Well, tama po kamo. So that's the process, and normally that is being done during the bicameral conference committee. So dumana naglalaog ang kadaklan na budget insertions tabi, Pio. Oho. Now, is this allowed? Is this legal with igwaning necessary prohibition kayan if ever? But this is allowed, Pio, because ang trabaho kang congressman, as in senador, itong mag-scrutinize kang budget. They can even totally rewrite the whole budget submitted by the president. Alin sunod mang giraray sa polisiya that it will do the greater good or public good.
and serve the general welfare of our country. So diyan Pio naglalaog ang trabaho kang Congressman Alagad. Nagiging kumbaga illegal lang yun kung nagsobra sa proposal kang mga kongresista duman sa proposed budget kang presidente. Meaning, you can deduct, but you can never add budget in excess of the proposed budget of the executive. Mhm. So nagkapirang punto tabi giraray kong pido tabi ano po. So there is no specific prohibition na nagsasabi da inindo yan ipaglaog na sa indong pinaghagad na budget diyan sa kunyan na iyan sa librong iyan. Da ining specificong prohibition tabi over. Well, tama ka Pio. Ang trabaho kang Kongreso is to scrutinize the budget and to approve the same. Remaining, remember Pio, ang budget process igwaki apat na pandok. First is the kumbaga the budget call and the budget preparation. And ini nakatoka sa ehekutibo. When the budget is now prepared, then it will be submitted to the Congress for its hearing and approval, scrutiny and approval. That's what we call the approval period. And then after the approval of Congress, we have now what we call the implementation period. Wherein ang ehekutibo na ang kumbaga ang may poder na mag-implement kang mga proyekto. And the fourth phase of the of the budget cycle is the oversight, meaning the Congress, the Commission on Audit, and the Executive will see to it that the budget for which it was approved goes to the intended beneficiaries, projects were properly implemented at the right cost, quality, and etc. So yan topic Pio ang budget cycle. Yan, oho. And balikan ta ito sa saro pang punto na halimbawa duman sa pag-scrutinize kang Congress kan budget. Dapat kung igwaning ilalaag pa na budget yung mga representantes dainan magsubra duman sa ceiling na itinao kan ipinagpropose kan ehekutibo. Dai dapat magsubra duman. Well, tama Pio. Okay. Now, di arog kayan. So, there is no prohibition sa pagkakaigoning budget insertions. It is being done. Iyan po allowed kang late ining prohibition. Now, ang pigang galas ko tabi kong pido, we go now sa present setting. Ang pagkasabot ko, ang pinag-imbestigaran yung mga anomalous flood control projects. Natata na i-entangle ining budget insertion sa present issue na ang pinagururunan itong ghost project, dai pag-implementar, pagdilin siya ka nagakapira. Why is it being entangled ining budget insertion? Madangog po tabi kami. Well, Pio, para ma-explain baka may mga budget insertions na included duman sa salang implementasyon kang proyekto, lalong-lalo na sa mga substandard or itong ghost projects, Mhm. Pero padagos na pinagsasabi ni Toby Chanco, Mhm. itong 13 billion na kumaga allegedly ang author si Congressman Saldico. Mhm. Let's take it with a grain of salt dahil Ramo Pio, itong pinagtataram niya na may figura na 13 billion na kung sa may mga nakalaman na Saldico. Wala pong nangyayaring arugaan sa General Appropriation Act. Pag nagluwas ang mga items and libro yan tabi Pio, mayo man na nakapangaran corresponding to kung kisay yan or kisay na politiko or plano. And therefore, I don't know if kung paano niya ito ginibo, but the fact remains Pio, ang katotohanan, sagkod mo niyan, maski siya i-admit niya, na mayong na-implemental duman sa listahan na ito, as in, the ghost project duman, dahil nga ni na-implementar.
in the bidding. Gusto sabihin, there's no undue injury. Warang damage na nagresulta sa gobyerno dahil mayo man duman na na-release na pondo as of yet, Pio. Opo. Now, itong sa pinagasabi ni Congressman Tiangco na 13 billion na budget insertion, para sa ano po itong fiscal year, Tabi? Go ahead po. Para mo, Pio, bako ako membro kang nakaaging kongreso, ano? Oo. Nag-mayor kita dyan sa Legazpi. Pero kung sasabuton ko ang sayang pinagtatram, ini po for 2025 General Appropriation Act. I'm saying na itong pinagluwas niyang listahan, anybody can come up with a list na ini para kay Pulano, para kay Pulano, para kay Pulano. Pero bako po arugaan, minaluwas ang libro na yan purely itemized funding lang sa kada proyekto o programa kan sa tuyang gobyerno. There's no corresponding names pertaining to specific projects. Kung kisa yung author kini, mayo pong arugan. Pero ulit-uliton ko, and ini tinaraman ni Toby Tiangco, na if you talk about substandard, ghost projects, duman sa nag-iikot na pinagtataran yung 13 billion, siya na mismo ang nagsabi na ini po dahil pa man ini na-release, dahil pa man ini na-implementar, and when you talk about undue injury or giving undue advantage doon sa mga preferred contractor, mayo pa po yan sa picture as hindi pa man yan ini pinag-uurulayan sa investigasyon dahil ang subject matter of the controversy right now, itong mga proyekto na na-implement na or ongoing implementation and found to be ghost projects or substandard. So ining 13 bilyones de pesos na ini, nakapalaman yan digdi sa budget for fiscal year 2025, intact pa iyan, dai pa ang na-release, dai pa ning ginamita ano pa man na proyekto, Tabi. So gustong sabihin, dai pa ning danyos na naginibo, dai pa ning violasyon na naginibo, ta intact pa, dai pa man nagamit, dai pa man na-release yan na pinagasabi niya na 13 billion na budget insertion over. Well, tama ka po, Pio. Ang na-release na insertion, so sa iyang distrito, kay Toby Tiangco, itong pinag-admit niya man na 529 million, and out of the 529 million, halos 70% kay ito ay mga flood control projects. Nahusain, ngunyan, base sa record, pinag-i-implementar na ang mga Diskaya group of contractors aron kang St. Timothy, Alpha Omega, kasabay man sa Sims Construction na kung saan imbelto duman sa ghost project sa Bulacan. Iyo iniso mga pamusong niya na pag-iimbestigaran, and that's on record, Tabi, na pagsabi mo, Kumpido. Yeah, that's on record. I have all the documents that will prove the same. And dahil pinagdinigaran ni Toby Tiangco. So, siguro, Pio, siguro para magmaray ang perspective, at magkaigwa kita na kung ano sa pinag-iimbestigaran, ano sa budget na nagamit na-implementar kang Department of Public Works and Highways, as in kunolekta itong mga loko-lokong kontraktor, ito po ang mga pinag-iimbestigaran mo niyan sa Kongreso. Iyon. So it's very clear, it's now well-founded, ining 13 billion ang na-release na so budget para duman sa flood control projects man kan distrito ni Congressman Toby, and the rest intact, Patabi. And ikadua, ining nagkakadarangog tango niya nahiling sa telebisyon, nahiling sa internet, nababasa sa dyaryo, nadadangog sa radyo, ining mga flood control projects na ini, so enot pa ini, bako ining sudig di sa pinagasabing 13 billion na project insertion, Tabi. Well, tama ka mo, Pio. And some of the projects, kasi ang sabi nga ni Presidente, ang epicenter ng ghost projects is in Bulacan. Ano? And some of the projects na-implementar haloy ng panahon, as in nakolekta ini kang mga contractor na envuelto digdi sa ghost project. So, iyan ang pinag-iimbestigaran sa way back 2021, 2022, 2023, 2024. Igwa man sa presente hanggang 2025, Tabi, Pio. Ayun, okay. So at least, nailatag taning maray,
na intindihan na ka na publiko ining isyong ini na igwanin na kumbaga pagka-relibong ng iba na generalize na, at least malinaw na ngunyan na set na set niya nato, so demarcation line kan issue tabi. Well, tama po, Pio. So, iyan ang simple na explanation na padagos kong pagpapaliwanag man bilang responsableng membro kang Kongreso ngunyan tabi, Pio. Ini kayang balikan ta sa budget insertion, parang na-demonize na taang kunya na kan tao ang interpretasyon is illegal. Ito pala, there is no prohibition on it. Dahil yung specific na nagsasabi na illegal iyan. Well, yan po ang trabaho kang House members and mga Senado to scrutinize the budget. And di ka umangalas na kung ang sarong proyekto nakaabot man sa sarong lugar, nasasakupan kan sarong congressman, halimbawa, classroom buildings, siyempre pangangaipo yan kan sa tuyang mga para-eskwela, mga para-tukto, health facilities, irrigation system. These are, major component kang mga programa kan lambang ahensya kang gobyerno na padagos na pinaglalaban man ka mga kongresista. Napaparaot lang dahil digdi sa na nagruruluwasan ng mga ghost projects na kinaungkam ka mga kasabwat ng mga kontraktor sa mga DPWH officials as hindi na implementar ang proyekto. So ini ang nag-demonize ka nga insertion tablet Pio. But as you know, most of the projects na involved sa ghost projects duman sa Bulacan, we found out na ini kadaklang kini bako insertion Pio kundi regular na nayaw na sa laog kang National Expenditure Program. Asang niya na yun ang samuyang na discovery as in na talagang binalasubas lang o talagang shall we call it hinayupak lang, so implementation naman sa Bulacan. Ayun, itibad ba pamuda ka na naman? Alam mo Pio, let me explain, no? Itong context ka nga nangyari nga kay Cheryl Cosim. Tapos na sa interview Pio. And then pag-una ko nababa na sa phone, nagpasalamat na nga ni si Cheryl Cosim, di ba Pio? Salamat sa inyong oras. Nasingkog ako Pio, naglalakaw ako kay ito. Mauulog sa cellphone ko. Aram mo naman kita minsan baga pag may sarong insidente o nakakataram kita minsan garib baga napapamuda ka. And so that's the circumstance of that incident na data man titaram na dapat i-normalize kaya nag-agad nga ni kita pasensya sa gabos na nakahiling alagad. That's the real situation or circumstance behind it. Kasi baka sabihin ninda, so nag-splice tabi Pio kang video, pinapahiling na namuda ko so angkor. Bako tabi ito. And in fact, ugmahon nga ni si Sheng dahil ngayon doon sa incidenting yon, mas lalo ngayong sumikat ako dahil yung views is 27 million na, umaabot ng 28 million. Igo pa ni Kwan, ako primero kong pakahiling kayo, pag-un ako, mapuun pa sa naso interview. Opo. Pag-un ako, mapuun pa sa nata, good morning ngayon ko, we're on air, ito pala, patapos na ito. Ini-splice po yata yung o di, sige tabi kung and salamat din Maray sa pag-explikar ta, maski ako sa totoo lang ngunyan po sana ako naliwanagan ng Maray na ining investigasyon ini sa mga flood control is different from budget insertion. But there are some budget insertions that are being investigated right now. Pero sa pipla iikot pero may pigtataram ni Toby Chanko sa mga radio station and TV station, the fact remains that this is still intact, not yet released by the DBM and not yet implemented. So kumbaga bako subject kang kontrobersiya ngunyan tabi. So dahil pang injury na nangyayari. Well, tama po. Sige tabi kong salamat din Maray sa explanation and mabuhay po kamo. Salamat Pio Marinaldo. Thank you so much sa mga tugang si Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. manungod sa paliwanag sa mga bagay na ino. At least maliwanag na padingnal na kwanta na.
iba ining investigasyon sa flood control, iba itong sa budget insertion. And kung mga iyan ay sana maintindihan ta na tabi, daw kung ining si 462. Hello, good morning tabi. Good morning, sir. Opo, medyo malabang signal. Hello. Okay, good morning. Yes, opo. Gusto ko punta magpapagpapagpapagpapag kayo kung Hello, sir. Hello, sir, medyo malabo ang signal. Hello. Basta punta magpapagpapagpapagpapag kung mga pambagasinda, mga pagdagang raw. Medyo Gusto ko lang. Opo. Sige po, sir, medyo malabo kaya garbo lang signal. I'll put you on ta, medyo malabo talaga, sir tabi. Sorry po, medyo malabo. Uday. Ay nako tabi. Hello. Ay nako. Opo, sige po. Sensya na po ining 462 ta talagang medyo hirap hugutin yung signal tabi O di pa kayan? Oras Pilipinas, alas 9:33. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilang bagyo man ang dumaan, malawakang pagbabaha at pagguho ng lupa. At sa gitna ng kaliwat kanang kontrobersya, nanatili tayong matatag para sa bayan. Salamat po ina sa inyong patuloy na paggabay at walang hanggang pagmamahal. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pinu Garbin Jr., Executive Director, Attorney Raul Angelo Gil Bungalon, at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen, Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2.
One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi.
Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingog kan Banwaan, Pio Fernandez. Thank you so much sa Padingnal. Diyan databi sa Maslog kay Kagawa Dick Olimpo kan Maslog. Happy birthday tabi. Sabi ni 9945 Happy birthday kay Kagawa Dick Olimpo kan Maslog. Yan, nagpag-greet si 9945. Eto pa si Leti and Louis Vibar diyan po sa Barangay 4 Sagpon. Good morning sa Indo. Good morning man tabi diyan sa mga taga Bitano. Kay Madam Merly Caceres diyan tabi Madam Merly Caceres. Sabi digdi, morning Pio, dapat simbago ni Zaldico ang paratang sa iya
umuli siya at ipaliwanag niya data day siya naguli. Arog ka ini ang aram ta kan istorya ano, basado ini sa mga reports ha, buda pagbe-verify niya to. 804 yan. Good morning sa imo tabi 8804. Ini po sa pagbe-verify ta kan istorya si Congressman Saldico, it is a fact ano, aram na kan kinaban kan publiko, iyaon siya ngunyan sa Estados Unidos de America. Ano? And nagduman iyan si Saldico basado sa tuyang pag-uugid. Si Congressman Saldico nagduman sa US padingnal bago pa haloy pa magputok ining kunya na ini. Ining investigasyon na ini sa kwan sa flood control projects. Dai pa lamang ini naunambitan. Dai pa nga ni nagsona si Presidente Bongbong Marcos. Ta si Presidente Bongbong Marcos bagaso nagliyabi ka ini na puuna ng investigasyon na ini. Ini po basado sa record ano? Yan. Dai pa nga ni nagsona, dai pa nga ni nagpuon sa Kongreso o kaya nagpuuna, official na silang nag-asumir. Dai nga ni nakaatindir kang sona, dai nakakaatindir sa kung ngunyan kang deliberasyones, ta bago pa nga ni magsunod dai ta pala may piglalauman na mga putok ining kontrobersiyang ining sa flood control, nagpa-Estados Unidos de America na ta, suaki niya pighatod, nag-eskwela duman. Di ka na yun, nagpa-check up na, taan doktor pa lang ka ni Saldico, mga espesyalista, Indian-American ang lahi. So, kaipuhan mo na magpa-kwanduman, magpa-appointment, o di na tsimpong yaon duman, nagpa-appointment na sana. Kan ito na so, chinikapan na kan, dahi na pinauli kan doktor, dahi ka ngayata, igwanin kwan, medical condition ka ngaya. Duman na nagpuon, kaya dahi nakakauli pa, ining si Congressman Saldico. Iyan po ang sa tuyang nakukuhang impormasyon, maski nga di baga so Kongreso, so House Secretary, so tagapagtaram kang Kongreso mismo baga, so babae siya sarong abogado, iyo man ang tinaram niya. Dahil pangani nga yan nagpupuon, dahil pangani nagsusona, dahil pangani nga yan naunang bitan ng mga flood control na ini, nagdumana iyan si Congressman Saldi, igo nga ning papeles, dokumentos, na yaon digdi sa samoy, dahil ko nga kapot, yaon nga sa opisina. Dahil nakakabalik, tayo na nga ito, nagkuha na so doktor, dahil na siya pinabalik. Yan ang istorya po kaan. Ngunyan, mauli. An sabi, yan baga, may nababasa tabaga sa internet, yan ang mga news, kadakol ng news baga dyan sa internet. Nahihiling ta sa TV, nadadangog sa radyo, nababasa sa mga news portals. Mauli. Depende sa kung na kaso doktor, tabi. In fact, pinagsisimbag niya na nga ni, itong sa mga istorya man na nauunambitan sungaran niya. O pareho ka itong ang very latest baga, simbag niya duman sa pahayag ni Mayor Benji Magalong kan Baguio City na pinag-uunambitan pangaran niya sa mga ghost mga basahon talugod mga nahiling ta sa news. So simbag ni Congressman Saldico tabi hain na ito. So hararom na kay kadakulan ning makon. Kadakulan ning mga news sa news feeds hain na ito. Hanapon ta. Dali sana po. Tanganing kuan kita, liwanag ang issue, liwanag ang bilog ang impormasyon. Sandali, isa itong kararom na kaya na kukunya ng tulos kan mga very recent na developments ang kunyan ang mga istorya asain na yun. Ito. Iniso statement man ni Congressman Saldico, I was surprised to hear Mayor Benjamin Magalong mention my name to the media in connection with flood control projects without saying exactly what I did. Nakikig man nga ako naon ang bitin ni Mayor Benji Magalong, sungaran niya sa mga pag-iribata sa media na may relasyon sa flood control na dahil man pigtaram ni Mayor Magalong kung ano so eksaktong ginibo ko ngayang kapalpakan, sala o ining
violaciones ng ley. Again, I strongly deny any wrongdoing with respect to this vague claim. O nagninigar siya sa daingay maintinad dakulaw mahiwaso na kung anong aligasyones. I also reserve my right to respond to any statement about my involvement on this matter before the appropriate body if and when I am given the specifics of the claim. O masimbag ngaya ko sa anuman na paapod sa sakuya na grupo o kabakong grupo, appropriate body. Ngaya kung korte, kung senado, kung kongreso o investigative committee, masimbag ngaya ako duman, specific ngaya sa kung ano so sakuya man na dapat na simbago na ipigtuturol man sa sakuya. Yan ang sabi ni Congressman Saldico. It is my understanding that an independent body, the members of whom could possibly include Mayor Magalong, will be constituted to investigate the flood control project. Sa sakuya nga pagkakaintindi, mabilog ngayon ang gobyerno ng investigative body sa paagi ni Presidente Bongbong Marcos, gibibilogon ining investigative body na magiging miyembro ngaya si Mayor Benji Magalong. Manungod sa mga flood control na ini. Yan. It does not give me confidence that this independent body will conduct a fair and unbiased investigation given that the investigation has not started but Mayor Magalong is already giving statements to the media on the subject and my alleged involvement based on rumors and hearsay. So, medyo ngaya hababa ang kumpiyansa ko na ini ngayang investigative body ini kung magiging miyembro ngaya si Mayor Magalong nagluluwas sa baga ngayon na igigibuhon siyang marambukaan dahil pangani ngayon ng investigasyon na nagpupuon may mga statements na ngayon siyang pinaluwas na aligado ngayon imbulto ako sa kung ano pa man na gustong sabihon ngayon kaya iyan ngaya basado sa uring-uding rumors and hearsay. O yan po tabi ang pahayag man ni Congressman Saldico Petsado 10 September 2025. Binasa ta na po tabi yan, pinagbikol ta sa na po tabi, tanganing so istoryang nakukuata bilog. Yaon diyan ang mag-inibong na lado tabi. Ano po? And nai-explikar ta, sabot man kan sa tuyang makakaya. Ano tabi? So yan. Sabi ni Congressman Saldico, masimbag na ako, in the appropriate body, yan, investigative body, kung anong komisyon iyan, senado or kongreso, o korte. Yan. Pero dapat duman nga sa espesipiko, ano nga so dapat kong simbagon? Ang apod kaan, bill of particulars, kumbaga sa kaso. Yan, anong espesipikong krimen ang dapat kong simbagon? Anong espesipikong akusasyon ang dapat kong atubangon? Yan. Iyan ang gustong sabihin kan ang pahayag ni Congressman Saldico. Sana po maliwanag sa to yan. So, kasubago, pina-walk through ta si Congressman Pido Garbin Jr. ano ining budget insertion? Is it legal? Is it prohibited? And kung ano ang mga dapat na maisya niya to, ta inibaga na kukunya nakukonektar so budget insertion nakukonektar sa flood control issue ngunyan. Ang main issue ngunyan tabi is ining flood control na mga palpak, ghost as in iba pa. Ining insertion pig-i-insert sa naman sa isyong initabi. Ano? Ta si Congressman Toby Chanco, ito nga ni baga na nagaparaw ka na uni nga ya, may insertion. Now, ang sabi ni Congressman Pido Garbin Jr., supig tataram ni Congressman Toby Chanco na 13 bilyones de pesos. Nasa bareta baga ini, dyaryo, radyo, TV, internet. May mga pigaparataram baga si Congressman Toby Chanco kang navotas. By the way, ang navotas saro yan sa mga bigpaparabaha na lugar, yung Kamanava baga. Yan, Kamanava area. Kamanava basta so Malabon na navotas. Kamanava. Valenzuela. Suka, nalingawan ko. Ano nga na ito suka sa Kamanava?
Yan, basta Kamanaba, area iyan na barahaon duman sa may Kamanilaan. Malabon, Navotas, Valenzuela. Suka na lingawang kusuka. Yan. Ngunyan, ang sabi ni Congressman Toby, igwaning 13 bilyones more or less na budget insertion. Itong budget insertion na ito, sabi ni Congressman Pido, totoo igwa ngayakaan. Pero, yaon pangayaan dyan, dai pa na-release kabilugan. Dai pa na-release kabilugan. Yan. So, na-release ngaya, itong para kitubi ko na flood control project na kumpirang milyones ito. Barkada tang Tagaligaw El Viajero. Good morning. Postillo, good morning. Go, oho. Ang Kamanaba tabi, suka Caloocan po ito. Ay, Caloocan. Salamat. Salamat. Caloocan, Malabon, Navotas, Valenzuela. Yan. O di, yun na po ito. Igwa talaga ning budget insertion na 13 billion. Okay. Ngunyan, yaon pa nga yan dyan na 13 billion. Ang solamente na-release nga dyan sa 13 billion na insertion, so para ngaya sa iya ki Congressman Toby Chanco na puro ngaya flood control projects kadaklan. And suma nakakontrata, ining sumang nakakadarangog ta sa bareta na mga kontraktor. Ayo tabi. So, dai maning injury, dai paning harm na naginibo sa kunyan sa budget kan Pilipinas. Tayaon pa so 13 billion na itong budget insertion. This is different digdi sa mga flood control na nababareta ngunyan. Tabi, ining mga sa flood control, so mga budget kan mga nakalihis pang taon. Bako po ngunyan na insertion ko na ini taon. O bako pa man ka ito sara Congressman Saldicos diyan sa appropriation. Kaitong mga nakalihis. Haraluyo na baga. Panahon pa ka ito ni Duterte. Kaya, ining so sa 2025 na 13 billion insertion, intact pa yan. Apwera ka itong so paka-release na kay Congressman Toby Chanco. Now, so insertion, arog ka ini. Sa pagkakaintindi ta, basado duman sa pahayag ni Congressman Pido, ang kada taon baga, igwaning budget na dapat gagamiton ang gobyerno. Ngunyan, kada taon, mga as early as February or March, ang palasyo, ang presidente, nagpiprepara na yan kan budget. Ang ini nga budget sa araw ka ini, uni-uni, departamento kan uni. Tapos, itong libro de kwenta, itong budget na itong pigprepara kan ehekutibo, ipapasa na sa Department of Budget and Management, kay Secretary Pangandaman, kay Amina, so ngunya na budget secretary. Aadala naman ito kan kunyan, kan ining budget secretary. Now, kumudyan sa konstitusyon baga, the power of the purse belongs to Congress. Kongreso ang maakwangkaan, ma-scrutinize. Di paghalikan sa kunyan sa DBM, dumana sa Kongreso. Hihilingon na kan mga congressman, pirang budget sa DBM, pirang budget sa opisina kang presidente, pirang budget sa DOH, sa Depensa Nasional, Agrikultura, DSWD, DPW, gabos. Pagkano na ito? Kabilugan na itong budget na hali sa presidente. Now, ang mga congressman baga, iyaon dyan sa mga request sa inda. May mga marani sa inda sa constituentes ninda. Hali sa constituentes ngayon kung pagibuhi mga yung tulay ito duman. So mga estudyante ngayon, pag nagabalyo, delikado sa baha. Pagibuhi man ngayon dumaning health center, gabos, mga concern. Di sa congressman man, ilalaban niya man ito sa budget. Tasya bagang representante kang mga tao. Now, sa paghiling kang congressman, halimbawa, igwaning gustong ipabugtak na health center, ta nag-request sa iyang mga constituentes. Hihilingon niya sa budget kang DOH. Madam Secretary, so sa kuya ngayang mga constituentes, naghahaganin budget man para sa health center, natatada idigdi. Iyon naan, ilalaog na kang congressman, duman sa budget hearing, iyon ang spiga po na insertion. Natata ang termino insertion because duman sa initial na paggibo kan budget kang presidente, day ito kasabay sa mga request hali sa manlain-lain na distrito kang kunyan kan mga congressman. Kaya iyon na yan, i-insert na ninda. Madam, naghagad man tabi sa mga constituentes mi, duman na pabugta ka dumaning classroom. Yan. Pero nahiling ko digdi sa sumitido nindong budget, Mr. Secretary kan DepEd, ining budget para sa araw ka ini, isabay manindo ini. Matugot man sa DBM,
matugot man so DOH, matugot man so DPWH, matugot so DepEd. Pero dapat, so totalmente mga pinag-insert na ito kang congressman, dahil dapat magsobra duman sa general na budget na ipinagsumiter kabilugan kang presidente. Yan. Kaya, ining mga kongresistas, mina-insert nin budget, tasinda ang representante kan mga tao. Pag nahiling ninda, pag-abot duman sa budget deliberation, ay so mga tao, minaghagading araw ka ining proyekto. Duman ngaya, pati nampuan ito. Ito ngaya, bugta ka ng ospital. Pero nahiling ko digdi sa budget nindo DPWH, DOH, da ining araw ka ini, ano daw kung isabay manindo ini? O sasabayan na yan. Tapos, mabay kamsinda, so Senado, buda so, so House of Representatives, aaprobaran iyan, ipapasa sa presidente, pipirmahan kang presidente. Iyon na po yan ang nangyari kaan. Nadidemunize na so budget insertion because pag igwa dumaning pinag-insert na mga proyekto tapos dahil man ginibo, iyon na yan. So pigi-imbestigaran mo niyan tabi. Ano? Yan. Sana maliwanag po ha. Mabalta pang programa pero mabareta mo ng alas 10 and salamat ka sa inyong pag-antabay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antaba.